Pepa. Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Magarčica delfin. Zdravo, tata pri telefonu. Monsieur, comment allez-vous? O, nešto nije u redu s telefonom. Qu'est-ce qu'il fait en Grande-Bretagne? Vidiš, telefon priča gluposti. Allô, comment allez-vous? Allô, monsieur? Est-ce Delphine passe pour un jour? Oui? Viens de prendre des trains. Au revoir. To je bio monsieur Magarčić. On govori francuski. A to sam i mislio. Mama, što je rekao mesije Magarčić? Pitao je može li magarčica delfin doći u posjet. O, super! Delfin je Pepina vrlo posebna prijateljica iz Francuske. Delfin dolazi da s nama vježba engleski. Hurra! Bolje da požurimo. Delfinin vlak stiže svaki čas. Zadnja stanica, presjedanje. To je delfinin vlak. Delfin! Bonjour! Bonjour znači dobar dan na francuskom. Bonjour! Bonjour. Bonjour, gospodine Magarče. A joj, jel taj ogromni kofer od Delfin? Da, Delfin je donijela nekoliko sitnica sa sobom. Neke stvari koje vi ovdje nemate. Sir, kruh, rajčice, vodu. Au revoir, Delfin. Doći ću po tebe sutra navečer. Kamo ću staviti Delfininu prtljagu? U moju sobu, na sam vrh kuće. O. A ta prtljaga je samo za jednu noć. O da, zato sam uzela samo manji kofer, znaš? Sad, delfin će s nama vježbati engleski, a mi ćemo joj pomoći. Dobro, mama. Najprije se ispričavam, ne govorim baš dobro engleski. Ma ti uopće ne govoriš loše. Vrlo ste ljubazni, monsieur. A mogu li vas pitati nešto u vezi s engleskim govorom? Svakako. Ja sam stručnjak za engleski, kao što vidiš. Je li u engleskom razdvojen infinitiv, oblik nepravilnog glagola ili prošle zamjenice? Zapravo je dosta kasno. Hoćemo li namjestiti delfinin krevet? Mama, može li delfin spavati u mom krevetu, svaka na svojoj strani? Dobra ideja, Pepa. Pepa i Delfin spavaju svaka na svojoj strani kreveta. Sad, djeco, probajte zaspati. Sutra vas čeka naporan dan. Delfin će posjetiti tvoju igraonicu. Wow! Dormez bien. Dormez bien na francuskom znači lijepo spavaj. Meni se uopće ne spava. Hoćemo li zapjevati pjesmicu kako bi nas uspavala? Da! Frère Jacques, frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sonne les matines, sonne les matines. Delfinina pjesmica na francuskom je sve uspavala. Ding dang dong. Delfin je došla u posjet Pepinoj igraonici. Madame Gizela, ovo je moja prijateljica iz Francuske, Magarčica delfin. Bonjour. Bonjour, delfin. Delfin mi je sinoć otpjevala pjesmicu na francuskom. Možemo li mi nju naučiti pjesmicu na engleskom? Možemo li otpjevati pjesmicu Bing Bong? Da, pjevajte mi Bing Bong pjesmicu. Dobro je za učenje engleskog. U redu. Mi sviramo i pjevamo i probajmo sad svi zajedno. Bong, bing, bong, bing, bong, bing, bing, bong, bingli, bongli, bong. Bong, bing, bong, bing, bong, bing, bing, bong, bingli, bongli, bong. Dobro, naučila sam puno novih engleskih riječi. Bing, bong, bingli, bongli, boo. Ja sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat Đorđe. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa.
Mjehurići. Pepa i George piju sok od naranče. Kakve glasne svinjice. George, vidi sve te male mjehuriće. Mogu napraviti još veće mjehuriće. Pepa je radila mjehuriće u čaši soka. George također želi raditi mjehuriće. Pepa, George, stvarno se ne bi trebali igrati sa hranom. Oprosti, tata. Pepa, zašto se ne igraš sa svojom bočicom sa sapunicom? Da, moja bočica sa sapunicom. George, idemo u vrt raditi balončiće. Pepa je pokazivala Georgeu kako se rade balončići. Najprije gurneš štapić duboko u sapunicu. Onda uzmeš dosta zraka i puhneš. Balon. George, sad si ti na redu. Štapić duboko u sapunicu. Drži gore. Uzmi dosta zraka i puhni. George se jako trudio, ali je ostao bez zraka. George, nisi dosta jako puhnuo. Znam kako bi George mogao raditi balončiće. Gurni štapić u sapunicu, onda ga digni visoko i maši s njim uokolo. Još je i bolje ako trčiš s tim. Čekaj mene. George se zabavljao praveći balončiće, Pepa se zabavljala bušeći ih. Ja volim balončiće. Ojoj, sva sapunica se potrošila. Tata, mama, nema više sapunice. Ne brini, Pepa, imam ideju. Mama, donesi mi kantu, molim te. Evo, odmah, tata. Pepa, donesi mi deterđent. Dobre, tata. A ti, George, donesi moj stari teniski reket. Kanta, deterđent, teniski reket. Pa što to tata smišlja? Najprije mi treba voda. Onda deterđent. A sad još molim teniski reket. Hvala vam. Sad gled... Wow! Tata je napravio vlastitu sapunicu za balončiće. Dođite svi ovamo. Pazi da se ne posklizneš i padneš. Biću dobro. Jesi li dobro, tatice? Da, dobro sam. Wow! Tata je napravio najveći balon na svijetu. Ojoj, prolio sam svu tekućinu za balone. Sad više uopće ne možemo raditi balone. Ali možemo skakati po blatnim lokvicama. Gledajte. Tekućina što ju je tata prolio napravila je veliku blatnu lokvu. Hurra! Pepa voli skakati gore dolje po blatnim lokvicama. Gledajte, sapunica je napravila balončiće. Pepa voli skakati gore dolje po blatnim lokvicama od sapunice. Svi vole skakati gore dolje po blatnim lokvicama od sapunice. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.
Peppa Pig. Peppa Pig.